Bungas itu ya. Bébék kok ini. Sudah. Lit. Intiné bersyukur, Lit. Sugra di tiang. Ida Betara ngadeg di ajeng ci ngaé-ngaé. Mupakti josan. Ija pura dalemé iki lewat jalan tol. Yang berpikir, adi tumbén Calonarang dagang sing ada. Semua dagang. Udah suksma semeton titiang sareng sami. Lang jane. Kan nih, ngenceh joh, ngebakti joh, ngebelanja joh. Yang penting tetep sing joh ngalih pungupa jiwa di Bono tetep adalah hal yang luar biasa. Nyén masang tenda misi gelender-gelender gitu tuh. Cara resepsi tuh. Tongos pusat tetaring sing nyambung ngajak tenda tuh. Ini ganti deh, no. Ci negak ditu. Supaya sagung alit nganten kembali. Nggih, nah, kalau ngomongang gumi niki luar biasa. Tumben Calonarang jam 12 ngawit. Yang adi mekemit di muka. Calangé, "Pak, penuh, Pak." "Nggih, napi diki parkir lebih aman." Nggih, les mara mulai papang barong. Tan jam 12, sisia. Benten 12.30, mara condong. Jam 1 lebih seperempat, penasaran. Penasaran otaké. Iseng main. Wah, pol, payah bak. Nonton bak. Lewat di tukang yang, Pak, nut. Kenapi yang penting idang lewat. Tongos tenget. Yang kena sing tenget, nyebrang itu seret ke belakang, kok ke muspok belakang. Oh. Ke di pulau dalam. Ternyata uling ditu mai itu pak sebenar. Kalau jalannya muter. Yén ada jalan tembus uling pulau dalam itu di jalan raya parkir mau jalan mai muspok sekalian. Kamu malu ke puskesmas tuh. Artiné raga gaé muluk kéto leluhuré pidan duweg-duwegné, coba pikir yén jani raga ngorang lebih duweg ké leluhuré bobok. Karena leluhur pidan hebat menciptakan sebuah proses, jani raga hanya tinggal mengikuti proses-proses yang ada. Orang guminé jani, gumi bungancan wayah, seken-seken wayah. Nyetang adan guminé apa wayah jani. Pidan ke pura mabakti, jani ke pura mabelanja. Pidan mabalih Calonarang, nunas ica pang maan selamet, jani mabalih Calonarang, pang maan ngidang ngajak tunangan. Dibelah, magisi limané kéné. Bayang. Yén pidan liaké kedék kéto. Calonarang, yén jani jumah Calonarang lén kedék liak. Sakit tau. Nah, intinya yang penting bersyukur. Zaman jani sing iraga bersyukur dadi hidup, seken dadi manusia tuh bobok jani. Makanya kesempatannya bekéwon. Pang ngidang bareng-bareng. Betara medal, iraga medal uling di kamaré jadua. Ayo Yang, ayo Yang, ayo aku takut gitu kan. Nah apa, nah apa, ada ayang di sini. Yang dalam hati kan ayang. Bukan nganten bungut ini. Kok biasa tuh. Di metunangané apa lu? Seken dah. Berjalan, tekan, aduh, kenapa patah ya? Besok tak beliin lagi. Oh, dibeliin lagi. Coba pengantin yang plekos. Ayang soalnya patah. Tuh kan udah beli yang lem, ben, genep, ben. Kancing jaum yang ini. Payu, berarti saya tebak kancing. Mula beda prosesnya, patuh kena makurenan. Yén bung makurenan, ané luh jak né muani nelpon pasti melen tadi. Yén kondén matunangan, nemuan dia nelpon, nanyakan sayang, sama-sama sayang. Ayang di mana? Aku lagi di Bono. Hati-hati, Nak, ya. Iya. Ayang di mana? Aku juga di rumah. Iya. Ya, lemig bunguté orang ya. Bu makurenan lén, Bu. Asal bu makurenan, ané luh nelpon, nyekenang ané muani to ada ditu. Ya, ané muani nelpon, mas tiang ané luh sing ada ditu. Bapak dija? Bapak di Blahbatuh. Bu maem? Bu. Nah, inget maem nah. Nah, yén ibu, yén bapakné nelpon lén. Ibu dija? Ibu di Blahbatuh. Lén ngalih tongos pang sing ketara. Jadi ada né kedék ngerti betul. Idupé jaman jani satuang to. Yén sing idupé jaman jani kéto né apa jalané jaman milenial to. Apa bisa? Nak cenik-cenik bisa nguluk-nguluk ya, biar orang cenik-cenik bisa nguluk-nguluk sing saja. Jani cenik-cenik bisa nguluk-nguluk. Jani karena pengaruh HP. Ya, HP aja kena bogbog. Pidan lugan cenik raga balih majalah bogbog. Jani di HP né ada bogbog. Bobo sing, sing nawang majalah bogbog né. Majalah bogbog, majalah Bali yang berbahasa Inggris to madan bogbog. Bog, bujuh bunguté, bogbog. Ada yang tersatuang ya sing bakal-bakal penyatuan dengan lah nyamuk, jalan kowe tompel. Eh, tompel, mangku tompel. Sida ngawag-ngawag mau kita lihat mangku gedé tompel. Singkat kude. Mangku Nyoman Sengap, singkat kuman. Mangku Ketut Sopir, singkat kutut. Pel, ada apa? Silih bentokané itu duduk, duduk, duduk. Pel. Mesti meceki. Tompel ya para bangun. Orang meceki. Orang. Yén ngapalang, ngapalang lah. Aku sing ngapal. Eh, bagi cang nasi kotak lah ya. Tuh, pertanggungjawaban nasi kotak. Ada, dan nepuk, ada genyek gapul. Ayo gapul. Iya, tapi kan luar biasa, bengong ki nepuk gumi Gianyar, eh. Yén dini Gianyar apa gaé melah, dini di gumi Pono apa gaé melah, pusat seni ada dini. Macam-macam. Dini jika di ngomong kangin makau, nyén sing nawang gumi Pono. Ajan, nyén sing nawang gumi. Ini konyang, eh, coy, nih, murah. Lu. Hari selem nih. Ingat sih. Iya. Léak di buku. Gua lihat di siku. Makanya ini luar biasa, dan macam-macam begini, ada hal yang kecil. Ah, apa? Kira bungut besar. Tinggal, sini, kecil, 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 kecil. Yo, luwung kebin, genyek dalam hati. Dia oleh. Ah, bener hilang lagi bau gitu. Makanya dija luar biasa. Latihan dulu mau kelon. Dija tinggal petunjuk ini luar biasa. Mabarung antara segegong, apa namanya? Segegong napi mesti apa? Hah? Iki ada mencret. Ada orang segegong napi mesti apa? Mangku sedang sidi ini dah macam-macam. Ibu ya keluarga mencret. Keluarga iya nih. Kan orang sura segegong napi mesti. Hah? Gurnito. Gurnito. Buana. Buana Sari mabarungan dengan Ida Betara. Mabarung dengan Ida Betara. Makanya luar biasa dija cingali pementasan Calonarang dengan panggung spektakuler dengan penonton yang luar biasa. Dini gén satu-satuné Déwa Ratu lingah tongos mapayas ke kalang né. Mapayas bidang sepak bola gitu. Gitu, ini adané balé serbaguna pada wangki. Di balé serbaguna, pus, rem, kemo cang baru muspo. Ada cang dini ternyata ada pura Prajapati. Kemo cang itu pura dalem. Cang ada cang nongosin harta karun ini. Ada gitu? Ternyata pemungunan. Ini. Nah, itu luwih ini kawan iki. Oh. Dija ci ben ngalih tongos lingah kene. Wah, hebat. Di Batu Yang pasti nyak nih. Padahal Gianyar masih ngelau. Sebenarnya ci sing nawang kenapa Batu Yang sing lingah kene. Karena Batu Yang itu ngomong tentang sesuatu yang Batu Yang. Sing kok bisa buung Calonarangé padahal bocah ngantos-ngantos adi sing ada. Ya karena gitu. Wong yo biang. Calonarang jauh yang sing repot. Makanya ini tinggal luar biasa dekorasi nganggo taring, coy. Ini sing luar gumi Bono. Bono itu penuh dengan berbagai macam ikatan aliran dan bambu-bambu. Tinggal si dekorasi, wow. Ci sing ngelah kene ci, mergane ci niru-niru umah ci, biar ci mesti selepan dua gitu. Pengenak gitu ci kene. Apa karena dua selepan itu mah? Tadi gitu. Karena sisanya buadek cang ke Bono. Oh, mesti sobin dua gitu. Oh, Bono itu beli. Mirip. Kadén ci lacur di gumi Bono, tinggal di tinggal penonton. Gitu. Itu tadi anu, aduh. Kan bor aku tuh, oh iya, apa pergi no? Kene dia ci ngusir tiang bidang gitu. Yang tuh bobor ganteng-ganteng aja. Tadi ganteng dia. Becok bungut. Makanya gini ngomong gumi Bono, apa sih ada Bono? Bono. Cak Bono. Oh, Cak Bono. Iya, Cak Bono. Bapak Rino. Tuh, tuh kan rambutnya gondrong, jadi bungut sih gondrong. Lu bungutnya gondrong loh. Daripada Cina sih terus kan bos ya. Gini, Cak, coba lah, Cak. Cak, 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 oh, Cak, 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 Cak. Awas, Cak, orang tuh berdua. jumah ci. Cuk. Apa to? Ngajar mai. Inan cak dini ngumah né. Oh, berarti dini Betara Hyang Guru cak ada maksudnya. Ada. Men inané ada, panané ada, leluhurné ada, berarti Betara Hyang Guruné ada. Ada, kopidan. Seorang tokoh dalang, Bapa Sijo, to cucun to. Ki Bugrik to. Ki cucun to, to, pernah Bugrik. Ni Madé Sidio to. Ada ben. Macam-macam dini. Ada ben pamané. Pamané sing ingat kan. Kali itu. Siro. Apa ingat sampai jani siro adané. Siro, sing. Siro adané. Siro. Nama ingat lah kali. Adané siro. Siro. Ada si kulo, siro. Siro. Nama si apa siro? Siro. Siro, siro. Siro to. Nol. Nol. Ih, zero to. Oh. Zero to matoné kéto to. Oh, zero to. Nah, kalau kéto. Kok kéto keluar. Sing waro balih bin monto. Amoné kan yang balih bin. Ini carané. Nggih. Pak penonton itu mana balik mainan berarti. Ini adané saling menghargai. Coba liwat. Raga sebagai seorang penari itu harus menghargai penonton. Bayangkan uling ijo nasi teka main mau balik demi sebuah pertunjukan. Uling ijo to? Iya, uling ijo. Lawan. Mesti uling ijo. Uling tahu. Ijo kau. Tuh. Iya. Kenapa dia apa tahu kau, eh? Oh, sing kawan dia. Cek angin nih. Oh. Awak ci sesuunan to. Iya, ci menakon apa? Cek angin nih. Yo. Awak ci sesuunan to. Ci menakon apa? Kangin ya. Ngejar ci kangin iki ya? Itu. Ketika ci orang ditu tak ada bon tidak enak. Sebab itu udah cina. Itu. Zen Rexona sifat itu. Isi kok. Isi bedih. Kan itu bungut aku. Yang bungut sih roll on tuh bocah. Apa? Roll on. Makanya kéné asal buat di Gianyar ada calon arang, inilah penonton-penonton kita makanya jadi semua menghargai penonton itu. Itu sih kali penonton. Oh, luar biasa. Bayangkan. Saksi-saksi penonton. Ucik tinggal aja di Bono gak ada penyor makeber. Aing cenik tiing lek kalau payas liu. Sing jumah ci tiing gedé payas gedé. Mau banding ini nak sugih-sugih ini. Mau pas gedé payasannya bisa lung. Ini cuma jangan gedé-gedé penyornya sih mungkin lung. Tadi gitu. Payasan sing isi. Jelas tadi penyor tadi tiing lung bener. Jadi bener. Jadi repotan raga ini. Iya aja bang kamu gedé ini. Pinggir si bot ini. Sing bot. Ini bot nih. Oh. Atop nih kekelut kata ci sing. Wah, kita mau nonton. Weh, penonton yang hadir ini nih kurang lebih dari 16.000 penonton hadir, makanya tepuk tangan untuk kita semua. Bayangkan di Pura Dalem. Lebih ke 24 juta. Iya. Kayak aneh metanem bidang. Ada masih penonton dengan bubuk manis sih kayaknya. Apa ya petang ini mau ada. Masih ya kalbate aja raga. Ini juga sing paham, hidup dan mati kan pokoknya pada nentuan kan. Iya. Ada tiga hal yang tidak bisa kita tebak. Satu. Kelahiran. Dua. Jodoh. Tiga. Kematian. Adi sing kita nebak. Iya, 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 jangan kita tebak. Ini jangan kita tebak. Udah, jangan. Lahir. Lahir kan? Oh, sesar apa rumah saya ketawa kita lekat. Sesar apa? Jam kuda ya kan? Wih, ini lekat dah, kalau ini jangan dah, kalau ini. Ci cuma lengeh, ci musuh pendapat tidak bertanggung jawab terhadap pendapat. Iya gitu, ci ngomong di yu sing nebak. Kenapa tidak nebak? Ngentut sing nebak. Jam kuda ci ngentut. Ih, tidak. Coba jam kuda. Iya, mara cengdut, ala sing ora aja. Tawang ci ban ci mara ngentut. Tawang. Merencana dong ngentut. Ya, ci ngentut, mara sing tawang, jang. Gitu. Ih, ci sing orin to. Coba ci orin, yang orin ci yang cengdut, orin ci main, bos. Apa dia? Ini sing tawang sudah menebak, kan? Agak aroma kan? Tergas-gas seperti ini. Ya, itulah bunga jet kan. Kemang setaman. Makanya itu tiga hal yang tidak bisa ditebak. Nomor dua. Nomor dua ada namanya jodoh. Ini yang nebak jodoh. Kecil, lebih dando berapa tahun, puluh tahun tiba. Mau Segi blur. Ya tenang sini maluan. Setelah itu, sing. Kuda nang cang kéto sih. Kuda to. Berarti kuda to, ci liu benar itu. Sing cek lah tuh, oh. Kita senang pada orang kuda aja. Akhirnya cing tadi. Cang ada sing mana ajak, cang iya ngajakin cang. Udah aja aja. Ajak melalinya, ajak makannya, oh, ajak dong, mesti ajak singnya. Nih, nih, sing ngajak, bincang boleh. Ini ngajakin, iya ngajak, terus saya ngajakin, ngajak. Aduh. Cocok sih bareng mesare dini ya. Cocok kéné, bawa calon-calon. Ini cuma dajan rumahnya kéné, bo. Oh, iya, iya. Jadi, jadi, jadi. Aduh, perempuan. Sugih. Sugih, kan? Biar mau genap ke mana? Punya, Cang. Wadah, ibu. Cuma cang ada kéné masih jang ngorto. Boleh timpal ajak ke luar negeri. Ija aja. Ceko. Oh, jangan ya, kamu. Tahu Ceko Maria. Makanya kita hal itu tuh mati, mesti sing kena beneban. Makanya mati, benana mati, sing kena beneban. Eh, bocok kan itu su, su. Ada, ada nak mati. Udah. Ini, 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 yuk, pedangan. Ini lemah lenget sih. Eh, semua nih, yang buat semua nak mati beliau. Udah rame di semua. Ini nang balai saudara, bojok. Sing gitu, ujang rame di semua. Karena rame kal mati bin kidan-kidan. Oh, sini dulu. Milu. Nah, nah, tasang milu. Cik, oh, dosang kan cik itu. Iya. Semua. Nah, entah semua kadang, kadang cik menggelong atau apa sih? Apa? Ini ngomong apa, San? Iya, ngomong kematian. Tiga hal yang tidak bisa diubah. Apa dong? Kematian. Kelahiran. Kelahiran. Jodoh. Oh, halo, halo. Apa nih? Ini, ini kan lagi mah jodoh emang kali dulu. Itu jodoh emang kali dulu. Iya, kurang ada. Tambah tuh mau curiga ada jodoh. Eh, jaga, eh. Bisa kejar ngerayu sing idang man jodoh. Kenapa sih? Di sini ngerayu. Inggih. Di kuda jodoh, eh. Emang kali dulu cuma, kan. Jodoh apa nih? Jodoh. Tuh, tuh godoh tuh. Eh, godoh tuh, Bos. Jodoh. Apa nih gitu? Jodoh tuh ada aja tepung, ulet, angin, nangka, goreng, tas tuh dan jodoh. Tuh, godoh nangka ada, ada tuh. Itu tahu anjing, ya? Ya, senang ada, Reja. Kunci mana apa orang anjing beli jodoh dengan jodoh biu, jodoh biu. Jodoh. Oh, tapi pergi jauh. Ini pergi jauh. Go, pergi, doh, yo, pergi jauh. Oh, dot ngajak bahasa Inggris sini. Tahu apa? Apa? Dot ngajak bahasa nih. Eh, what you mean? Hah? What you mean? No plus. No mean plus. Ini no mean plus ini maksudnya? Apa maksud ini? Itu mas, ci nawang bahasa Inggris mesti ini. Nawang. Apa nawang dia? Bahasa Inggris apa? What's your name? Apa namamu? Apa dia? Eh, dua ya. Oh, apa namamu? Dua. What's your name? Where are you from? Apa artinya? Uli Jaji. Aduh, wah. Oh, cang uling SD biasa bahasa Inggris. Timpal-timpal cang ini jajak cang, cang biasa bahasa Inggris di sia, di dasa. Wih, nilainya di mana, Mas? Terus. Mungkin sia ada apa? Ongkos nulis ya. Ulangan dasa, bisi beneh. Ngayadan ini beneh, sisane beli. Nah, nah, nah. Cang uli jenek biasa bahasa Inggris. Masa? Gua bahasa Inggris, bahasa Jepang. Bah, biasa bahasa Jepang bisa. Eh, bisa, bisa. Bahasa Jepang bisa? Bahasa Jepang ya? Jawab bedik-bedik sih, apa namanya? Ini Jepang bisa bahasa, bahasa. Jukut Jepang dong. Bahasa Jepang tuh bapak tidak berangkat memotret. Apa bahasa Jepang? Ajinomoto. Bapak tidak berangkat memotret. Ajinomoto. Bapak bahasa Inggrisnya, eh, bahasa Jepangnya? Aji. Aji. Tidak? No. Memotret, motor. Bapak tidak berangkat memoto. Ajinomoto. Ini mani tiga pasih. Yen ada nak mokoh medeneng sisin pasih, tahu aji bahasa Jepangnya? Apa? Kukira, kura, kura. Tahu bisa. Iya, ben mani tiga pasih. Oh. Sing misi ye kasih he. Gen. Berarti kuras adanya. Bener bahasa Jepang apa? Sing ya misi bahasa Jepang kuras. Kalau ye kan tengah ada kuras adanya. Sing bener bahasa Jepang nih? Sing misi bahasa Jepang. Ada bahasa Jepang. Apa? Kurasa. Eh. Apa? Iya. Iya. Bahasa Jepang apa? Iya. Coba. Iya. Nah, mau takon. Nah, kan orang kita seperti. Bahasa apa? Bahasa Jepang. Apa? Bahasa kura-kura. Kawan itu bahasa kura-kura. Jepang orang kura-kura. Kura-kura itu orang di Jepang itu baju sakura. Bunganya bunga kura-kura ada. Sakura tuh. Baju Jepang. Bunga ini bunga sakura, apa bawang nih? Mana? Bener dia apa orang gimana? Bahasa Jepang apa? Metakon. Nyakan. Apa? Masak dong. Tapi gedé, Ki. Saya ke Cina dong. Iya. Kamus baru dong. Apa? Yén masakku tuh penyedap mojok. Khususnya penyedap mojok, ya. Penyedap masakan. Kok penyedap mojok namanya? Mojok gue enak. Yén bintang film panas, tawang kingen. Apa? Miyabi. Yén pemanas nasi, Miyako. Punya tuh. Yang Sesuwun lebih cemik. Cek, cek. Cek, ada bisa mati? Lah, baterainya. Tawang kita bahasa Jepang, eh? Apa? Sing membunyi. Oh, bahasa Jepang tawang suaka. Tahu. Tahu, tahu. Berarti hidup. Kalau membunyi pasti hidup. Yang sing membunyi mati. Apa dong? Sing garwan. Mati, kan? Dendén sing munyi hidup, dendén. Awak, Ji. Jadi awak, Ji. Memunyi. Dija dendén munyi. Jumat, yen jam bisa ngorta. Engki carane ngorta. Ampahnya ngene ke. Aduh, baru sekali. Itu Ji, dia tinggal munyi dia. Aduh. Sing ada dia nang orang. Aduh, aduh. Eh. Engké. Idih mani muncuk tiingé dék nah, kal pula cang jumah banyak. Aduh. Ya tiing sing muncuk nih pula. Apa? Ini misi akak. Kan muncuk nih sing. Engké dia muncuk nih. Ya muncuk nih. Iya. Iya. Bener engké. Ada. Di sini awang mesti. Iya, iya. Dia nanam, dia apa nih nanam? Bongkolen. Membondol yang itu nih pada mengen. Saya pada nama dia itu. Inggih. Jungkling aja. Itu jungkling. Mas, muncul ke dalam ni. Sing maju nih. Nah, itu mesti jak dua mau ngerebutin. Ini dia. Oh ya, kalau. Ini dia. Ini dia. Lima tuh. Tuh, dia. Oh, lima ada. Nah, maksudnya dia jadi yang benyor kan ini. Ini dia, ini muncul nih. Benar. Ini muncul nih maksudnya. Muncul ini tanam. Di sini di benyor yang mau badan tuh dia. Ini maksudnya. Ini kan dia. Saya sih ngomong benyor, saya ngerti ini bojok. Ini dia yang bojok orang sih. Tiing tali ada, tiing kutul ada, tiing tamblang ada, tiing bojok. Santang ada. Yén nyoh ada nyoh bojok, nyoh rangga. Maksud kali ini benyor, ini kan benyor. Benyor. Ceritanya benyor. Ini kutuk, ini yang tiga orang di Bonggol dan ini kan tadi tanam. Ih, medanam sih, ubadin benyor. Getap na balung. Oh, getap benyor. Hah? Dukung benyor gitu. Cang sing ngomong benyor, cang ngomong nanam, dai. Nah. Adi cang ruwet pencimikiran. Lah, buset, Bu. Ané ngidih tiing itu cang, ané ngelah tiingé yo. Adi ci. Ini apa? Cang ngidih tiing benyor, cang nih. Buung. Oh. Lah, iya buung, dona ngorta. Dona. Mesti dia aja ngorta besau. Ini juga orang besau. Sing ada orang besau. Iya. Buung dia aja besau. Cang takut di dia di belakang. Oh, dia takut bodoh lingah nih. Apa lingah apa? Bukan liung tuh pergi doang itu. Main kan? Orang cang tuh, orang cang kan di dia aja itu. Itu pergi doang. Mulai. Suwut tuh. Pak Ci ya, Oh, tuh kan, kan. Sing percaya, Ci. Kang, lo. Hati-hati, nah. Hati-hati, nah. Wah, sing orang dimpal orang Cisuwung. Rame nu. Nu? Nu. Berarti cang mimpi, bukan kan? Jadi ci pules di semua, eh. Sing di karpet, kan? Awak, ci ngomong tuh pergi no liu jadi tuh. Cekan? Tahu? Bah, lu aja, Cang. Cekan. Wah. Di sini, yo. Pergi no, no tilah ora sing ada. Eh, dong. Ada ini pergi no berdua, orang sih, orang. Ada asap ini, ada asap. Suwung ini nih. Iya. Ini. Itu suwung di belakang. Yo, yo. Yo, ngorin begambar. Ayo, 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 ayo. Ini ngorin begambar. Nah, kalau cek pergi no, suwung apa sih? ci nak belatihan. Ba tawang, jangan. Yén sing igel ci berat yo. Kéto nak di Bono pang tawang latihan langsung pentas, sing di jumah yo latihan gladi buung. Lén artiné to. Lén. Kan ci singgah ke Batu Uyah ke cetik kan masih ya tuh. Nah, cetik bukan cetik bahasa Inggris, bu biasa. Eh, bangga. Iya, yang bu biasa mama cetik babi, cetik ayam, bu biasa. Eh, itu cetik tuh ya. Cetik itu yang main biliar itu cetik ke belajar bahasa Inggris apa? Sing nawang, sing nawang cetik bu biasa, cetik babi, cetik ayam. Nah, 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 nah. Nah, jadi yuk, singa, singa tuh sebetulnya apa cetik sangat kehidupan. Bubuh moréng ini biasa mancing. Oh, ci bangki. Nah, nah, kanggo. Eh, iya, iya, iya. Bubuh moréng sih amah gitu sih. Bang, bang, sing ide ya. Dono bang ide ya. Oh, ini apa itu? Ide dia amah jadi. Mana ide bang kita? Itu satu aneh. Eh, iya, iya, sing satu aneh, sing satu aneh. Sing, sing ngerti. Nah, sing ngerti. Sing ngerti doang, sing. Macam sih. Ngerti. Mun boya kata sing ngerti, jangan sing ngerti. Eh, eh, eh. Dot kawan kamu. Apa kita wak sebenarnya onyangnya? Eh, pipi mungkin. Ini semua kan apa? Mana Mamang J? Oh. Kalau Mang J. Nah, nah, nah. Siap, siap. Nah. Eh, di tiang nas ring segegong Gurnita. Sancita karma pala. Awang. Ugut ya. Senang. Yang ladan. Ladan, gegong Gurnita. Eh, Brahma Kumbara. Wana. Wana Gurnita Wanasari. Awak di Gurnita Nutrisari. Wanasari. Ya, buah, buah. Gurnita Wana, Gurnita artinya, nah, Gurnita, Gurnita itu bersama dengan cumi-cumi, gitu tuh Gurnita ada. Gurita. Oh. Ayo, ayo. Kir, kir, kir. Eh, eh, kenapa? Lanjut kan malah, lanjut kan malah. Kenapa, kenapa? Yang ngengeh itu. Pasti ngipi, pas wong ini deh. Sing sira, Ida nak ngrastiti bakti. Linggih Ida Sang Hyang Ipian. Eh, mulai, mulai. Nggih, Gurnita Wahana Sari. Buana. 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 Buana Sarai. Oh, berarti mbok nabi sira Sari ada. Genep, oh. Sabar, sabar. micilan. Redab-dabang banciné medal. Masa déwék, masa déwék. Mijil kanang sida parikanang sida kanang baik. Rantai tureksa pada tureksa kékén. Guminé jani dini medal. Sana. Yén yén pajalan dané. Sing kena benar ka guminé buka kéné dah. Mangan Déwa Ratu. Aduh, masa déwék, masa déwék. Mara waké nang nyeritang raksasa dadi bojog dengan anak. Urip nénénan madan liak bojog. Siki. Men kéngkén. Oké. Oké, itu. Apa artiné to? Oh, iraga rina kemung muspa. Kéngkén. Oh, artiné kema jauhnya barang-barang mesti engguk, engguk, engguk gitu. Si mula, kalau udah kita pengen semalam, udah nganti. Ini nak rumah dalang ini. Ini seniman gamelan liu. Ini dalang. Dalang liu. Ini dalang. Selebgram. Gék cantik. Hai, semeton. Eh, tadi kamu kasih susu tuh ya? Ini susunya Gék Cantik enak deh. Tenang, Wi, tadi. Aku belum dapat, mana susumu? Susunya Gék Cantik tadi sudah tak sedot tadi itu. Jangan itu tak kocok-kocok. Saya belum dapat juga. Mana? Budang bading, budang bading itu aja. Kamu dapat budang bading? Ya. Aku mau keluar tadi ngisi susu. Pegang-pegang gitu kok kayak gimana gitu ya. Ya, kenyal-kenyal susunya, makasih ya. Nggak banyak, anu namanya disebut es codeng namanya. Apa? Es codeng. Eh, cendol. Oh, cendol. Codeng. Oh, pidan, pidan, pidan dumang cendol, Gék. Kayak resepsi nah. Nganten kalah. Terus ngaé status di Instagram nganten sing tuh. Bang, iya lah, iya nih, hidup. Yang benar kan itu. Kita ngomong ya itu di hati pedih. Itu kata aja lah, Mai. Itu kayak tua adin dan ada awak yang baju umum. Aduh, Ci. SKPD dia, Ci. Apa SKPD? Saya dekat kenal tuh. SKSD. SKPD kan Ci pegawai negeri. Ada yang dikit. Eh, adin kan ini macam-macam. Nah. Eh, kalau orang kau jadi deh, Len. Iya. Gék, pamit dulu yuk. Om, sudah mau. Siapa? Langsung bungut ci bersih bersih bolok. Oh. Luwung ya, luwung ya. Pamit dulu. Dia orang gitu. Oke. Bos, keras gitu. Oke. Ya. Iya, iya. Untung ya. Itu sing tuh melecehkan tuh. Ya. Ya. Apa artinya ya? Itu ngajak cicak, Gék. Kan di pura ada nak itu kan? Iya. Oyong ini ada nanduh. Mirip nak monitor kan apa? Iya. Yang anu tunik pun elu elu. Iya. Bak kodo jarak jauh kena oyong. Kena. Oh. Oh, terus gitu? Terus terus. Oh. Iya, cepok kan kita nak, iya, bilang kita nak mikro. Apa sih, nak busung? Iya, nang beliau bidan mungkin kan. Itu ciriné sabar tek. Ada nih larang. Ada. Apa? Yén mara masjid utama ini kadang-kadang cek-cek antara. Asal pokoknya apa? Ini mau cek-cek. Tapi gitu lah, apa tuh? Ngomong ya apa ya guys? Mencelap di kamarnya tuké banget arah. Tadi gitu. Siapa nama kak baju sini apa tuké? Beda-beda. Beda, beda, beda. Wah, oh. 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 Bin, oh. Bos nyaluk celana, nyaluk baju, pesulin di kamarnya. Dongkang metakon. Takon dibuka pintu ini. Berapa, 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 berapa? Berapa, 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 berapa? Saya nggak tahu apa. Iya. Seperempat, seperempat. Bah, kalau pidana buron-buron. Buron tadi kiri. Buron memang ke kiri. Padahal salah jadi bumi di mana-mana apa ada di negeri. Di Singamandawa. Kejam buron. Ini maksudnya. Cicing munyi kuluk. Itu ciciren gumi itu. Angkala orang lah cicing, man, ané madan buruh né mantep anak. Angkala zaman pidan, yén ada guak ngindang maduur, to ciri ada nang kar mati. Angkala kéné bisa kumi ada guak ngindang duur, nyén nyama kelacut. Cuma cang ada guak ngindang, pasti nak paling ngalih paman itu di. Tadi kata, wak, wak, iya, wak. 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 Makanya kéto yén pidan ada di tengah peteng ada memunyi celepuk, takon ja ibu-ibu, memunyi celepuk. Puk, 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 puk. Kéné bu pisako, nyén nyama beling né. Ada nak beling, ada nak ngidang, memunyi celepuk. Puk, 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 puk. Oh, iya, ada nak mara perawan, memunyi masih celepuk. Enggak. Kelepuk. Kelepuk. Ini yang pas terus aja. Yén jumah cang kan ada orang. Iya. Kelepuk. Kelepuk. Sop ni banyak tuh, ya. Iya. Beda, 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 beda. Oh, cuma aja demen saut-saut gitu. Demen. Sing lah siap liu. Benar, benar, benar. Liu, siap ya. Ada duang kali dong. Apa? Si. Udah. Telung tali. Si, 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 si. Siu. Mas. Si, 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 si. Udah. Dua, dua. Ada dua nih. Siap doyan, siap wani. Masa ada siap bencong dari sini? Kan jadi begini, aduh, kokok. Siap lemah sih. Dua. Makanya siap gitu, liu. Iya, kurang aja, jangan, kan. Apa nak Guntalung gitu? Hah? Kan tumben gua kalau udah 6 bulan mau ke sana kan. Hah? Gua bakti jangan dia pulang. Terus gua jangan tuh, bentar lagi jangan ada mati lagi, lagi, lagi. Mas, udah mau siap, jangan, eh. Pengen. Cek, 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 petong, cek, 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 petong, cek, cek, petong. Siap. Siap, gitu. Memang renguh iki siap dilatih. Jadi orang sing ayah bagi di pura, terus renguh iki siap, ya. Jangan wah sibuk, toh. Mau deket enggak? Mau deket, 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 ngomong gini. Cek, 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 petong, cek, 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 petong, sibuk, cek, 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 petong, sibuk. Siapa gitu? Siapa gitu? Siap, gitu. Siapa itu mulai nanya gitu? Itu bangkal buron. Cicing bisa ngomong. Cicingnya enggak? Iya. Oh, mang petana. Yén yakné cicing-cicing uyumahan, sing nyak ngomongnya. Tadi gitu. Yén cicing Bali pidan teh peka, yén cicing ras-ras luar negeri itu cicing campuran, sing peka terhadap kelemahan Bali, yén cicing Bali itu peka. Iya, iya. Bang, udah cicing itu mani. Oh. Lén ngomongnya tuh. Ih, mirip sih, ha? Sing maksud munyi. Munyi, munyi. Itu. Oh, itu yén ada tuh cicing nepuk nak ngeliak, ya? Oh, nak ngeliak, lem, ya. Kangen cicing ngeling tuh nepuk nak ngeliak, gitu. Oh. Nak ngeliak, sing ngajak ngeliak, ngeling, ya. Oh, gitu. Yén nepuk bos tuh, lem. Iya, kan? Oh, kasil. Oh, iya, nepuk udah setengah mati, gitu. Lén gitu. Sambulan deh, ya. Itu aja anak mati tuh. Usah cicing kita aja. Enggak. Kita nggak motor, usah dah. Tahu? Di jalan, eh. Tahu? Mau sing motor apa itu? Motor remeh. Kucing nggak motor remeh, Mai? Gimana? Siapa motor, Mai? Apa motor? Waduh, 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 waduh. Apa dah? Hah? Wah, kata ada di jalan, ada lem, ada di kablak. Ih. Ini lebih gini. Oh, cicing ada. Oh. Cang mangalih tuh. Ada tuh. Tuh, dari sisi jalannya kéné ngoyong. Oh. Cang turun di motor, cang ngaba motor masih. Menggen. Mio, ngaba cang sekolah cang. Engkén, sakit. Langsung munyi. Sing sakit kan. Ngomong di angkala kéto. Uji mara gak mundur. Ini nak macet. Jangan gak mundur. Penonton di orang tuh padat di jalan raya ada macet saja. Sing pegat-pegat penonton, onyo bungkulan. Maksud si ngomong lagi. Sing pegat-pegat, sing pegat-pegat, keras yang balik. Hadis kan. Makanya kéto. Benar, sangat mudah aja, tapi pasti. Oh, ada. Iya, udah main mana? Para tetangga kan bikin aja, perjuruan. Hah? Jam siap, jam putus berangkat, jadi jam 6.30. Tadi kita udah. Mau tulisan jam, ih, 6.30 kita jam. Biar jam balik, jam. Lilin, lilin, lilin. Biar ke Blegok, biar ke Blahbatuh, biar lilin, kok nah. Buruan. Buruan, bener. Bener lah jalan, wong. Wong terus, apa-apa. Dia ngaji motor ngebut kita. Cepat lah motor dia. Cepat, cepat. Berarti ya, dia lu. Wong. Lagi motor Yamaha. Ulah. Motor apa? Mio S dan dasa cang beli. Berarti liu nggak? Di kulkas yang paling kaya. Tapi cepet tarik. Masa cepet tarik? Ini mau beli ini baru kan. Apa beli ya? Baru 4 bulan lalu cang nyemak ini baru. Apa? Pasio. Udah ci beli. Baru nenem kuah ambil dulu. Tadi gitu deh. Pasio tuh. Pasio. Oh. Pasio. Cepet tarik nih. Masa cepet tarik nih? Cepet tarik. Masa? Oh, 4 bulan sama ya cepet tarik. Ini tarik. Jalan deh. Ada. Kamu nggak bayar 4 bulan satu ya, cepet-cepet lah ya. Motor Yamaha dem. Busan. DP nih, kira lagi 300 ke DP nih. Aja. Au. Tapi busan cang ada masalah. Masalahnya? Mati motor cang dandan. Ci dandan motor, baik. Oh. Uli dija ci dandan motor. Ini samping. Sing maksud cang ci orang motor ci mati, dija mati nih marau. Di tongos lengis setelah. Coba lengis setelah tuh dija. Di tangki ya. Ci tidak ngomong. Bicara ci dija lengis setelah. Maksud cang ya. Ci kan orang motor ci mati. Bener. Ci dandan motor main kan. Oh. Bener, uli dija ci dandan marau. Dandan tuh uli samping, uli belakang nyobok, uli malu narik. Sing motor ci dija mati. Di tongos lengis setelah. Coba lengis setelah dija. Di tangki. Ci sing ngerti ya ngomong. Coba ci, kir. Ini ada motor ci mati kan? Mati. Dija mati. Di lengis setelah. Dija lengis setelah. Di tangki ya. Berarti mah jelas motor ci malu orang mati di sini. Aing buang motor ci mati. Kan buang motor mati ci. Aduh, motor mah jelas buat tangki. Aja kan itu orang buat mati gitu. Angkala jero jani ada di jero. Ada di Singa. Mandawa. Kalau orang tak usah. Ngiring minakadi kawéntenan Rakryan Patih Ki Barak. Kénkén pamargi. Nah, pangkawan kié karo orang tambusan. Buron ngemang sipta lélé soléh-soléh, gumié tanpa pamupu, mula padi bisa mabiah anu madan mupu. Jeg pokokné soléh-soléh. Soléh-soléh. Apa yané ngerasa? Masyarakat pragat diutuh, apa kadén iyané tanpa salaré masih mabiahan ngajak nyaman. Padahal mayadnya suba rajin. Suba rajin mayadnya. Maupacara suba masih tetep. Rajin. Macaru di pempatan, di mila di peteluan suba adi nu gumi kéné. Mangkala jani raga wak badi banyak sinawang apa? Jani Gusti Patih. Ayo jalan. Jalan. Mari kerapan ini. Belum mampu apa di kadang karang kota. Man, sing yang berjalan. Ini bukan dah limané tuh. Gitu. Tawang gitu. Ternyata nu ada pergi ke dancang suwung sih. Gitu. Tawang. Takon ah, sapa sira niki? Mbak takon. Sapa sira niki? Halo. Pak De sira niki. Hah? Oh. Isi bungkuk nih, Bang. Oh, sing niki sih. Jadi ini misi bungkuk, bener. Ini mau misi bungkuk. Ah, ini bungkuk lah dia. Iya dong. Iki lemu sing ngerti apa? Pasti dane Gusti Patih. Oh, iya, Ratu Palungguh Gusti Patih terus. Terus? Oh, iya. Gusti Patih wénten jero mangku sira. Lelah udah. Di demen dia tinundun aling sir sirap. Baik ya, Ratu Palungguh Gusti Patih. Terus, terus medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan mangku sampun jangkep. Sang Hyang Ketu. Ya, teka tekéng Sang Hyang Rau. Ya, Winursita Yatu. Woi, kok kajoan itu? Kalian ayu para yatu tuan simpang. Pinaka tabeng wijang sané maparab pibarat. Wapung wijang mung Senopati Yatu para wonten ing Singamanawa. Pinaka Senopati di Singamanawa. Iya, iya, waduh, waduh, karyanin margi puniki kelod, nggih. Karyanin margi. Iya, lakon. Iya. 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 Wong tumpil ya cukup itu. Titiang, titiang, parekan Palungguh Gusti Patih. Yo, yo, nunaning kalian, yo, nunaning kalian. Ri kapan wian titiang tuna sayaga ngiring, minakadi sema madal, pemodal Gusti Patih. Iya, iya, menjadi krama di reja. Wah, iya, iya, iya. Ya, ya, ya. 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 Apa lu senyum-senyum? Ini cuma sih. Yang dong mesuil dan yang mesuil. Gustin ci medal, Gustin ci medal. Nyén orang kargo medal. Gustin di ampun iki. Wah, tahu Gustin ci medal, kéngkén patut ci. Kéngkén patut ci, terus pada kan. Itu yang rasa batin saya. Ya. Gusti Patih. Suksma Gusti Patih. Gusti Barak. Adi uwing cangé saluk. Tiang. Hei, lho. Nggih. Sampun. Tiang punapa katon ri tegat. Uli sapa bijik pun sila alio barak mergo wonten ing sabelah. Yo, iki saba orang besi di bono. Di sisi, bo di sisi, bo di jaban. Yos, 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 yos. Nah, kok ngerti dah nih. Yos. Dino katon ri tegat. Wih, cek saya lagi, yos, yos. Nah. Iya. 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 Di rumah aja ada jadi bén puané seru. Ané ngranang lét, apa ya to matangian bina katon. Apa ngawéné lét to, Ji? Ya, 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 ya. Benar. Apa ngranang? Ané beli aja, kadén kita udah nandang. Iya, iya, itu. Tapi mau winang. Tapi mau winang, ya. Cai bisa ngorahang lét, sing mirip Cingrat Tawang ané nglanang itu. Ya pokokné tios. Ada. Rumah sakit aja. Ya, yén cai mirip nawang. Ampun, nama nyamané di jelema buduh. Sing nawang apa? Sing lak-lak ati. Durung muang. Dadi lét. Ya jago lu dulu dia dori. Mah, dori. Ya, apa matangian bina katon di tegap Sri Sapunyeng pun sirtukan. Santukan minakadi kawéntenan busanan Palungguh Gusti Patih ané ngawé nembung pidan. Wéh, niat busana. Busana, bener. Iya, tu menawa watian karuna karepela bawan pun silang rakelian. Nika sampun ngawin kadi titiang aéng prabawan Palungguh Gusti Patih. Yé. Ya. Bilih, bilih, ri kelaman ngono. Iya. Oh, sida anu ngalekena gati di kanang permanu. Apa? Matangian sida tunggal jiwa katek-keteking ratu. Apa yata jiwa, apa juga yata mangaran raga. Né cén kabaosan jiwa, sané cén kabaosan raga. Jiwa pinaka patitis, raga pinaka dasa indria. Nah. Lamakané sida mapititisin gati nikanang dasa indria. Padahal kita. Inggih. Pernikahan dané. Inggih. Jiwa to patitis, raga to kana madan dasa indria. Wah, gati nikanang dasa indria. Lamakané sida matmakan dasa guna. Dasa indria, panggih dadi nyamadan dasa guna. Lamakané sida metu yata gati nikanang dibya daksa. Menika ngawina sida metu ning mawasta dibya daksa. Unggal gati nikanang dibya daksa kateking dasa guna, yata matmakan Sang Hyang Pawaka. Yén ba tunggil dibya caksu kelawaning dasa guna, metu ané madan taksu pangéder buana, panugrahan Ida Sang Hyang Pawaka. Yata pinaka sarana, wah, ngeseng sakuéning satru yata marwéntening buana. Né ané mula saja mawisésa. Ngenéh panugrahan Idané, gumawi gesang apa sananing para satru musuhé kejang. Rep, pokoknya. Buana agung katek-keteking buana. Mula sama lamakané sida rep mingkus. Samangkana sang angreken yata gati nikanang sastra, bilih-bilih kayun mulut, pinaka sénapati yata marwéntening. Lén mula ameng-ameng ida, rangsukan dané, boya restu, kanggo ké bukan madan sénapati dini di jagat. Oh, Wayu nunane Poliato. Iya, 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 iya. Wayu mangdu apa ingat itu? Iya, iya, seiring parah. Ya. Ya. Loka tangian, tangian, tangian. Inggih, inggih. Inggih, bangun, bangun, Iban. Tuli lumampah silang. Turut marga Palungguh Gusti Patih titiang. kita. Nggih, kita Padmasari. Aduh, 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 aduh. Aduh. Bingung. Iya. Siap tukang kajar. Mobil siap tukang kajar. Kudang botol bang sianak monolit. Hilang wibawan pasir. Sirep tuh. Ini, ini, ini. Kemudian tuh pedik. Santai, bro. Ini dadi nepukin gambaran patih. Nggih, pegat. Sanduk.